Daniel, nokkri dagar leiðinni frá leiknum mútið Spáni, hvernig er svona, svo horfðu tilbaka, hvernig fannst það sáleikur? Það var erfið byrjun og náðum mikið að haldi í hann og það var mjög góð Spáni, þetta er mjög mikið gæði og síðan kviknum við smá okkur, en ekki nóg til að jafna leikinn. Hvernig var fyrir þið bara að koma inn á í leiknum, var það skemmtilegt? Já, ég held ég væri að fara að vera bara bakarinn á vellinum, en síðan voru Spánverðir búin að slaka mikið á þarna, komnir í krúsið. Og þá, já, það bara gott að koma inn á. Það munar nú ekkert rosalega, mann fannst leikurinn svona kannski aðeins batnaði okkur í sendarlega, munaði að lokum ekkert rosalega miklu myndum ná að jafna leikinn? Nei, alls ekki, sko, við hefum getað skapað nokkur önnur tækifæri eða við gert rétt ákvarðanir á sensta leikhlutanum. Þannig að gætum alveg jafna, þú veist, aðeins senda í leiknum. Þú kemur svona inn á stöðu vinstri bakara og líka er að spila á kantinum, í hverju stöðunni liðið betur í? Spila meira bakur núna en örgulega honum. Er svona staða þín kannski getur svona til framtíðar? Já, líklegast, myndi alltaf það. Nánast bara bakur úti. Þú ert stjörnumaður á upplæði, hvernig er að vera með svona gömlum liðsfélögum í hópnum? Það er bara ekki öðvögt að hitta alltaf tilbaka öllu landsliðsfríum og bara vera með þeim og tala íslensku aftur. Auðvitað bara alltaf gaman, sko. Máni pappans Róberts Rósta talaði að þið verið ansi góðu vini og verið að spila playstation svona eitthvað herbyggi, er það svoleiðis? Það er alltaf svoleiðis, alltaf við tveið saman í herbyggi og við mikið tími saman og það er bara mjög gaman. Lokum næsti leikur á móti Noregi á morgun, er það ekki svona algjör úrslaleikur fyrir okkur í þessum riðli? Jú, við þurfum að vera mjög stendir í hann leik, við erum að undirbúa núna og við þurfum bara að ná í sigur, það er ekkert annað búið. Það er vongurum að fá að byrja leikinn? Já, við sjáum til, vonum það. Takk fyrir þetta, Daniel, gangi vel á morgun. Takk fyrir.